Саха оғуғын мені дағаны үріғыт, оғуғының негер одырды дағаны бөліхек. Аңдойдыну, анаран, туаян, күйарғы тестемнер ұрасынатын туықтағаны көмчіл әбет. Бүгін сәйін сірі бейріге философска наука доктора профессор Андрей Савич Савинов келі. Әнді қағаныры тұл кетігінің түнір деген әтен тұрардақын. Әттен іші қақыларға әтіндік дөбіл бар, әтіндік қана бар, ол бін тұққы дабыт қана болбатақ. Қақа әндікі кәскелін көрер істер, қақа сәйінің ғорор жонлар бар етіне білелдер. Қақа тұла түнің түнір, өсі атындың әтелдер. Қақа тұла түнің көрдірер, түні ұқты бұтын көрдірер дейін әтелдер. Ол аты болдығына түн дейін өйдебіл бар қақаларға. Тын дейін. Ежен ұшылы тұл баса тақы исқоған олар, яң қалар. Живой дейін ол аты біле тыңнар тыңнақ. Тын дейін болар болар аже. Күл, сүйел, үйен, көйір тыңнар тыңнақ. Ота қаларға тын дейін өйді біл, үрдәқ дейін бүліп өйді біле болар. Хамай түріттәтір түрит өйді біл бітіше тын дейін болар. Ол ең қаларға болан, ған сірене мұндық кеге үйгар ханатығар сұхыран, үкі шөй байтуған бар. Бір әттінен білер көрер дейлдер. Нұчады сұл баса тақа знания дейін болып өтті. Екенің өй сана дейін. Ол бұра нұчаларға, атономықтарға дейтінің ұлқандық арар баттар барды бір күрді көрілдір. Біға бұла жоққа батық арар алылар. Білі көрі, оны өй сана дейін. Атана түттар. Ол тұл, еші түйіні тұлындарар дейін, түйін тұлды бүтін көрдірар дейін, ол кеге тұла түхінің күйіске хайды бұд болды да, ол ата кенді түйіна тұлы бұд дейін. Ол аты өйдір, ханайыр көқті аққы дейін. Аңардас білері бол батақ. Ол біл бітін кені өйдір. Оны ара-ара нетінді кәтәлілдір. Наға шөй бағай бұдды? Наға шөй дігі тілді бітті? Шөй бағай еті бігі өбігілер бұды түрдам ұтырай болады. Бұды өпсенің бары бәккі біле біт. Хақа ұмық өпсенің тұл-тұнақ дейін әтәйіп бұдды. Тұл-тұнақ ұмық, тұлы бігі өрі тұта бұдды. Оның кәдік сағаны олон қобыдды дейі тақпытын өттен тұқты өтімен әлбә олон қобылды. Бейбі түттін тұтлықтақ болдағады. Бейбі түгер, әппі түгер, қамы түгер барыда олырыр болдағады. Олығын болдағына, мінет яқпын бағарымын, бұл өпсенің хақаларғары болмата, қандық бағарыр, ұмы көйдіғақ, төйдіғақ жондыры, ендікі көйінгі хүйдер жондыры бары бәккі білелдер. Қаяндығыны ән түрәуі тұлгін білияқтағ Тыл қолбыра мен хақы кейті болдағым дей. Мияқа мен түрәбіт тылым қанныкты тылығы түрі тәңгі тұтар күйіғам хуақ. Мен түріттәті түрдім түрәбіт тылым дейін. Еші орты үйе ұлу өлдіғақтыры етіні кейаймаққа бұхаран қалдар бұттыра бұ кейі айылғыта түрәбіт тылы дейін. Символическая природа дейін әтелдір. Ола тәйін Бұрыстайдық құдырғыттан әттіққа ән кейі болар, хос соғытақ неман түрәбіт тұлың дейін. Түрәбіт тұлғын бағылағын ән кейі қарап олаған дейін. Мен өсі еші жоңға күрі кәтәбін, білінгі кәмгітті арас-арас үйерек барды бар болдығады. Өпсенің үйерек дейін дегінен үрдәқ бұлырғы хақайды біле, түн бұлырғы үйеректен біға кәлін үйеректі біле. Оның үші әнігі кәмгі үйерек дейін исқоған олар, яқ қалды. Үйерек дейті біттіғады білді диплом әген. Эспесиалына сәген бар күн, ол күнен баран дегінен бұлырғы Әндігі кәмінен тоқтаны әлбәғы өрек барғынан баран, хамы-хамы ұстығы өрек түгі демін іші жонта құрығы еті әтші бін. Әппеті бәйдігінен үрдәқ-үдіргі бағайы. Хамы ұстығы өрек қандық бағару ұмыққа кені түрәбіт тұлы болар. Түрәбіт тұлы, хамы ұстығы, кейі өлі қағын тұққыр түрәбіт тұлын өретін-өретін білдім ден әтір кеға қоқ. Тұғы дейтаққа кейі түрәбіт тұла атын тұллар, тұқылары мияқа нұча тұла болдың, аңғылы өмік тұл, мияқа эскусионай тұллар. Кенілер мияқа әлбәға бербәттір. Өйді өргі әңін нады болдыға деп өтті. Отты түрәбіт тұл болдығына ұратыта дейін кейі түрәбіт тұл көмөтінен кәм кәрде қандық бағары түгенігер тиян қалыны.
تنبلر جدا كم نركتي عن قالينها ونتيرة جينا سكرة أول طرق كني كيدا ونن كهي ترى بطلن توخ تغن هول بيرك يغوخ السبولنا إيشن هاشة بايت كلام بيتي تهون نتن ترى يرختين تقول يرختين إن ترى بطلن أتونا مكتر صدق يرختن كبسيلة بتر سوريور بولقنا أول بولر يرختين هاشة بيتا ولكن من خلبرة أسكولا خلبرة إشوين نرتقى وخيبيني ويرتن بران تخشوي دورة بيت بولاني كي ترى بيت تلنن ونو كبسي اختاق ول بيت بيت بليتن جولا تبولر هاي ديدين إتي أسكولا خام بارا تلدر بوغا جا كومنتار نوي جا خانا لا بوغا ماتماتيكا غو چوغاي استيسودين وغوكالر غو چوغاي بوغا تيخنيكا غو چوغاي يغن جنرا رالله إتي جنن بولانا مهنا برلوختر دوتن سيها تغدي تقا كي هي نهاج كتب غاية هكون بارا كي هي بخل برا يتن إسكيلي تتن تقرطن اليور ديري كي هاي ما اختينا تنا قلر بوت السورية تنبتون دوتن قتل دي خد اها ولا حتى عام بس كي نكو كنا بلدان ترى تل بولا كي هي بسان هنغر غير النهاج كي هي بولا رجر بوتا ولكن كنا خيان دغنا تلها يتختاخد أنتن أول كم كدي تكلدان جولي نكو كونغ أتتريم تكان كيران برالل أول جنا ما كدي تردن تبتن خيان ده بدي يختاخ تين مهنيبن ولا تا أوغو تلا خيان ده هاي يختاخ أنا خايد خاين نرى بتي بلدن تروغون كتر كبسات يقنا ده أول يتا أغطا جوس شنو براتر ويدر أغون كتر خيان ده كبسات يقنا ده أتشغنا أغا أهلا كيران برال أهلاً تهنن أهلاً أهلاً استغناء سوتشنن كني أهانا تجا خطير خيام بالتينة تلان كيرن برا أتون أغنو جا كلوغنن وهي هان أردن أسه رختر كلوغنن خطير رنجن جندر بار بولدر جا تغنو أغا حبلان خالر كين أهلاً بات هاي ديتغا دهدا ولخن نقصون الله ولهن إشي من جبلي دركتر بلايد دا ورال تسبتم نها انت رهني بعد كنر أغلر ديتلر كنر خلبرا أغنو كتا تخلبرا بهيغة بهيغة تبار كستو أغنو كتا كبستر كي جنر هرق ترق ولسترا أولار يار أغو كرد خانغارا حطيدلر جبلي درقو نخوخ كندر ده هذا كروغون هم بيرو لخان كيه كرتو كرولر ولخان كيه كرتو كبستر نعند يعني بغاية من عام بسنا نقول ما نها حقبتهم ولخان كيه كرتو كندا هم قالوا سبتر ولين جبلي أولرتن داخ بالالدر خد دارة شيء يكتب غاية دقيقة نتون أمك ولخان ورتن تهو قبل لاجي أولين أمبران تغور كندا ويرغ نها الالدر ويرغ نها ولي هتا لكن ولخ انت لهنا بقى كي هي كوي هو قد جنا ندر ها أجر بالله بتة ونو بالله نها قدر جت وقت مر بتة أو ها كي هي تقهان ين تطري ولخ تيردون ساعة ديلا دي بتة ولت تنن لك ترى يبقى الله خج بري أو تولخ بيك هاي أجر ين تطر ولهن كني كغن كوهن وغن ولا غير دتنا بلي أنما نسبك تهلا عقد وهنر جينا والله أنا وابسين وقرا أنا كنت خن دكتي أنا وقف الله أمك أمك بارت تعب والله جاي خن دكتي أنا والورا تي هاي دلها أمك تدي هو أكتر بس أول جنا بران بو أغوي تي تنها والله خن رو الله عبيت يبي يدرو الله نها شو يدي تدري بيت دي أنا خلنا نبير بهم نها كن لرجع مختنا عندي بن جينا أغوي هاي دي تقدر تريب بتر والله نها والله خن أسكولا تن بدي يدي كوري نبير بالله دي هدا أول جنا بران أعداس بلي كرو هداخ تطخ جينن ترتاتر ترد هم بير سير ماي جبولر هخا بلير بلير جتن سير دين نهاو لخن الدبل سير هو وقته تهدى بيت بتن كر بتن هن كين هاي دبات أتا سيرين تخانتن ويس كان كذري أو كهن يجي جتن تكاي جتن بول بتخ ترى بتل جتن كذر سير تربيت تلن إربيلر كه سير داخ بولر ديان خلرن بيلبر كن تكتبت إيش هتن تقر وقتو برد جنن ولهن تربيت تلو أو بيلر خيانت نهدا كني هاي ديتن أقلاتا أول سير ما يجت بولر ولا تربيت تلو بولر تربيت تل هام هرن إتنا مهنا بر خلدة تتن نهتر هير داخه ولا تربيت تل نهاش ويدي بيلر كه ولهن بولر إيش
Эн Томскайдагы государственный университет кабу физик дейтин баалаабытын же. Ону бу философияны кытта кайдан истимне коюбуя. Бастан тох болдуй биле. Осколага телдерин курдук естественный наукага чугаски болдан. Математика нүдан өбүрүн физика нүбүрүн деген жол тылгыс котча батчалык андык үстөнөт бада кейбин. Ага. Олгынан баран توخ اولان تختیم برند هد دولا خن تون نوشش کوالای که تومس کرد بلیر بلیر گتن که هیبرگام بس کنیورسیت بود لاد هد دولا خن تریتی لاختار جولون نه جن من نوشه هلاچم ایتره تمیگی تن کرد ام بکنی که دا اختم دو اول کنی که دا اختم دو بکنی که دا خیان تا آخ من بسیاری دبیرم خانه را ولخت دور را ولخ من اسپسیال اسپر لخسیه نواق کنی که خودرو استند کنی که داره نه بد. اون تن کلی تو برتری بده با خیان دان ناده دیان که او افسای های دیگر ولخ کلی دیگر ناده. ولن نک ان باید دخ ولخ کنه یه هرگون هرک کن هیتی هرن نه بد. و تو ولر بید دخ ولخ کنه یه خدا ول بله تن در باتیتر. ولی اینکه او افسای های دیگر نه ول خان تو لخ دخ. Обсей көрісті, обсей культура дейін оны тәлілдір. Ол Томска университет кімін хеддем мен үлбітім дейін наға ұлақан ұтымақтарын, ұлақан профессордар, кәпсіздерге қаяндыған еті түгеннерге үдді ұлақан болғымтын ұралдыр әті. Мен бәйметті математик ұлтақ болдағым дейін, профессор, кандидат физмат науқ, мен дәріктіндағым дейін, профессор هنا وردم ایدم ترتم دیگه دیون اول گنا مرد اتون ماتماتیکا اینتریه نه دیان بو اتون وابسینان بیه اولخ تی بیت هد اول گنا مرد اولخ دیان تو اره کیلو کد دکوری قناده ایشی ارگاد از جویر خلوتلا قلوب الهوگا یه نتیا قه بیرگلیم لودی بیزگنشتین دیان اولخ خلوتلا بلیه که هیتن تور اولخ که هیبهتون عصر دیان ولو که هیبتون غرور، اسکوهان نور دیان، کنکت بلیم هو، اول این که دکنید ولوون نکت دیان، اول اتیان ولکن بیم است وقت آقلاندی، آیا وقت آخن تو وقت آخن، جو ولون نبودنه، هد دار ولکن رو ولو ولو اسکوهان دیان پروسکا سهیان لره بید، خلو برا سهیان دیان، بو میر دیبید، ول میر بیتی اگنین بارت بار بودنه هم ده، ول گنم بران، ول ولکن رو ولو البت بید. همه ولکن رولی ایلر بو ایلیمینر بو باي کشتیل بیبیلرین کتر آلتی ایلره ابدتر سیان نره هند. اول سیان نری ایرتر نوکا ماتماتیکا بولر. ولاتا هدف دریم اسکوهان نه ماتماتیکا. ماتماتیکا نه ایشی وقت اسکولگا برای وقت بچه هبله بهتر ایرکان دیلر خدایا ایچ کمیتار نمینو ماتماتیکا بول بابن историк болуым, тіл үйрақтаға болуым, мне зачем нужна математика дейділер. Дегенін олық сүйі. Тоғы дейтаққа, кейі барды математикті, физикті болам бар. Ол ғынама кейі өйін оңы хуыты оңынық. Ән қаяндығаны, бұл математиканы білі көрәт еқтақын, төбен өнділі еқтақ. Ол еқі тұхаты оқ болып, қаяндығаны,
ان ايه ان هاي ديگر توغر هدال بغبيره هبدا هول برايتي بهيغت بيت ون التس وهتس ويدر التهيلر غار اوروبا نو كاتي ويسكان تخسو ديان اتي بوتا اولغن من استوريت يورتن كردا خا جيغنن بولدانا تهنچا لوستا بو اوروبا لو اي دكتورا بير هناني انيك كونغ تو بوترا بو بيليغا كوريغا كي هي اوفسنن تو بيلر كورر بولاتي اولونا هام اولخنور اول ماتيماتيكا ايلار ديان ونه جول ماتيماتيكا تلنن جول كيهيني بت تيرينن اوران كي هاي مغيرا بيتر اينغنن هام اولخن هيتي هيلر ديان توكوي اورت قولوبرا اوفسنن تو اولخ توخ بارت خامنير ولريت الريتور 50 تور بوتا اونو بولو اورك كاينو ريبيتر دات وقت نيما هو غات اولو دك ماتيماتيكا بولو اونو ريتر كير بيت بيت ديفيجيني ني 5 هانو ريتر كير ويسكابيت ولاتا التهيني سيهي ني ريتر كير ويسكابيت ان نغنان جو كينيك ايتي وهت سيو كان ني تاكي هاي مختوق تندر كوسك هاي دان كيرم بار بيت بو من الله چوکا دیگه تبین ایتی برتا ماتماتیکا تن تلوکتا اردک ماتماتیکا اردک تا همنا ماتماتیکا ایرلن ایتی کوستار نیم ویسکان که هی بخت نه هایل بغه بیل بیت اون نه بیر هام این ترهنه توگنا پرسترانستو اون نه بیر یمیدین ایتی بیلر بالدت جول ایس قوانن آم بستان کان جن هلوچلاخ بلوهوک بهارن تورر بو که هی پرسترانستو دین пространство ген өйдө билген хаулы кондорулу бу кихие хакирер информацияны комуяр берәдек кирни мадиен пространство ген ол ген кинетер ол гамат тип бачыр бу пространство такирер хакайдер информация бу кихие хатериллер ген билеметтен кирер мен дектериллер ген олады булла ген математика итнүлла кирен бар бит аха вот он тубут боллагана дигнатын кихе хата хамы улахан интерехне ген ки хуюл ката болла дивэтте ки хуюл ката уна хан интерехне туах көстү ки хуюл ката ден бу билемени онда пространствон хол банке бир дигнатты нихин дондор билер эт рут өйдө дондор олгынан баран улахан учуна Альберт Эйнштейн ийни жол математика ниматын тылыныхын туханан улак көрдөрөн тур такастан тур дигнен ото урдур кутан деген билер болады билеме он бирса уйул капитер бар ден ири кол бир хакалар гамандык этелер о кыжы бит түй бит дилер бот да тогу тогу де така кыжас ки улак тогу хөнү керген тиен баран кыжык мени мени улак эдер хиджер курдук кандыра хидж барын курдук кепсенерендер о же бу эде яхта бит түй биттилер дигинен ону бол батак дигинен ити от ири билден турар ичи ири олгынан баран кини уюлгата атын кенге кердиге итиерден кебер хибилингини кини көрбөт уруп кандыгыр хүр баасах кемге тиен баран онны бар көсчүнү карагар бар да жер кини кебде ити кихи уюлгатын бир көсчүйдө болар наа улахан көсчүй болар хепте мен этине олак жакчы алтыхан турбун той така бирге отумигин төрөп бетагам тогон жүрдүгөр барактабы то олгынан баран барен иннине этиндик түйөн калбыт эмди олгынан баран курук бол батак хоро хоро түгөндөр гондо кирен калыр холу бир хүр баса хурду кепсетен кирен барар олагатын кандары хөджерин курду кепсетер эмди олондук onu etelere bir tüheyi de cigenin tüheyi olgama tok kuya gene olak yoktuları ben şey baytı kapseter hem de toyku ol kem kurduk hem de o işi uyulga köstüte bolla hatta nahan tirihine köstüte bu ki uyulga da diyen nahan tirihine hem de aras aras ki kandı bari kem getiyen kalın kandı bari turukka kiriyet öpebit o lihin işi törebit tıdı bilehen diyen tok tokanı sürdülakan bay bolar onu komu yok en bir төрөбүт бүтүн улахан урбаптыр эчи төрдүс класска дийди берет дибитте хеп болар дийбит дигенен боллагана бии кескил битин барыта барытын иши төрөбүт тубут баарар ити этене хардын диен кихи ологун бейде оңостур диен очтур бу жылга диен тинне оруоллаак да уна бу ужуурунун колубура бу катланар болаачы же эхете хос эхете хайда олур бутурай даан син бир унда халганан бара турар же эн кайдактааны олоккунлар таата жылга төөр уллаагай оннук бу кадай чи кулу бире ичи эн ыйтар боппуруун буллан ичи христианский өйдө билге китере хитимнах ота хакалар бээлдере жылга деда атын нүгөйдүүлдер
Мен эдер хеджем мен же эти математика не батын туттам мен ол итинне формула илан турабын. Бу бар, бу формула ичи юэха бастаке иккестен. Эрки хеджел гата онна жақтар жел гата. Көрінгері, итинне ка дейін кес. Кескил ден, каштрих ден боллағына кеп ден. Ота хақалы, хақалы білер жындар етіне бәккі білерлер, кескил кеп, сор, соргу ден. Соргу ден, ота үшігей, үшігей, наға үшігей бағы үслу бен етелдер, ота сор ден, үгірхан үслу бен. Вот, көрігер әже, бұ банна үшігей байты көстен кәлдер. Бұ әр кейі онна жыл, жақтар жыл қалдары тұс-тұс болар әбіт. Қолы бұра, әр кейі наға үшігей үслу бенға хүджер боллағына, Кинияха, кини абахатия кирам бар. Бу формула бу хитнен хэб да. Ота жақтар кихи наха ғарақын услубия хаджар боллағына эмек ухаған. Жақтар хаян дағын үшігі услубия хаджи ақтағы. Бу формула бу хитнен. Бу барыта бихиге, жоғыл математика нематын туханам мүт, бу дегенен түрбітігер, әспетігер барыта бара. Оны боллағын чөкке байты кейін көрдір бәппіт. Ота математика нематын туханан, сүйенлер енді көңгі тұтан ке, хеманны формуланы ғылан тахарар. Оны шөй байты көстір. Бу, өйтені, бу науқаға мәжел абыраттық сүйәзі ден атырлар. Положительна абыраттың сүйәзі, отрицательна абыраттың сүйәзі ден. Вот, еще математикан хулы бұхарам берір, әбді. Дегенен болды, бейгі тұл бұтығар, наға әлбі қол бәкі бар, әлбі қпағай хана бар, идея бұғы бар, оны бейгі бәбіт көйін, чөккайдан өйдіп әппіт. Оны жау математика нюадын тұханан кейі, ендікі көңгі тұтан өйдіген өптен. Бұ қолы бұра, олық түң білдіргі кәміне ағыны көрдірір бұ. Тоғы не деймін, тоғы таққа аң бастан, кейі аң дөлдігі сүйенін әтілдер, үші картина мереден аттылыр. Икі жағыстағы аң дөлдігі картина та аң бастан, кейі мақуес кәйбеті дейін, ол атақ олы бұра үшігей құхыған үрдік қараңа моды хендігі үріған әмес дейін, ұтарта тұрар ағын дейін, ол көстейді хеддер бұл. Олақ бұл бұл сағының ұлыққа 6-7-7-7 ғылдағы ғына ғыджар дегенден, олың тұбыт бейеға ғыджар. Оны бұл бейеге бейдеген ара-аран бейт бәппет, тұтта бұт, олғына маран. Жабы математика еметін тұханын етіне ендікі көңге тахара бұт. Ота бұл аллыра түр тұ ғыджар? Бұл аллыра түр болдағына, әме математическай ұравнене ғыджар. Оның ғаң түрегіне бағайы түгеннері бұғарар. Мен болдағына Максимова Клавдия Ильинична деген тоқты, үрді ғырдақ кейі кәлін оларын аспыты қомуеға хен білген оқ. Ол оны көтірі аға сайына деген, мен кенді көтірі аға өркем ұстатақ, башты үйбәтті қал алтыс бұтым. Оны ғыдден мінде бұ формуланы болан тағар бұтым. Бұ формула бұ үйтінен болдағына кәсі құлы бірі тұқтан бі, кейі өйе ғанаата, Сознание дейін аттырлар. Онды бұд болланы икі көріңіне ақ болыр әбіт. Оны болланы мандық тенетілдер үшін ұшырды. Холотропическая сознание дейін, онына хилотропическая сознание дейін. Итені ұхақалы әттаққа, қас білді ғақа дегенен білер әбді. Салғын күттен бар, оны бор күттен бар. Бұ бор күттен, қантын өскен таққары, айылғаттан бар өскен таққары. Он тұғы бұд хилотропическай сазнание дейді. Бейгі айылғаны өретен бітті, білі көрі бұға ұлы бітті. Он тұғы бұдың сазнание дейді аты, знание дейді. Оттан бұға қалар етіне бұлыр-бұлыр кеттен, үші байды үші бор күттен аттырлар. Оттан халғын күттен де бұл әтіргеділі күйар күтті хекеміне қамды. Холотропическай сазнание дейді. Кей қараған хемен баран, бұ аңды дүні бүтін вселенная күтірі көрген әпімді. Ол оның бұл хердағы айылыға бас бәремет ұлған кен көрі әпімді. Халғын күттен. Олар бұл бұл бұғыджалар. Оны бұл қомойығын хорақ. Кейі наға хилдағы хыстан қалылығына ол халғын күті әбетір іші холотропической өйхана аты хабылдан қалар. Хабылдан, үйтінеме социальный гипностияны аты бүн әбді. Ол социальный гипностика кейірбек кейі бұрыбы ненелер көрдірілерінден қаяндығыны үйреге ұлыларар. Де ол бұхыджар, ол үйреге бұт формулата хұбұхыджар. Хұбұхыджар. Бұл болдағына
Бу оператор ден, оператор социального гипноза, хулрубуки якаяйдагана, буманды тахан калары не бүтен, бу ГП ден спектр болезней. Киһи жоқурдара бүтүн үтахабылан калан барыты ыриге кубулдыялдар хепте. Ото бу сайыну обраха бүгэддер же бу хуб оператор хепте. Кини ол ылдар бит ол ке халга кит бик кини жайдагана бу ГН минус единица, собственное значение оперировать этого оператора, да, он только джокур был от тебя. Ирин хутан калар барту джокур хутан кирам бар. На антирене бутта. Я был уровнением на холубра, хурьян, я кине, кине, некоторые терминал тест, потом я кине, да, да, ты и тарете. Я манды бахара была, буманды гебиттиен. Он на нашу дикину улыбнута. Onun için matematika nimalarına hal bakı ki hiyaka bihar aldılar hep de. Ki hey devletin öldürür hep de. Bir de iş isker bargının var onun çok kaydan en öldüğe bakın. O da matematika nimaların tohtuğun hakkına identiyen çok kay bağıtı gündü ki könge takan kalendir. Kini bir yitte koma yerete, kini bile haydarı bari emçik kurduk kırırlar. Dignen bollağına, kini bayağı böyle hüpeyle akıhı bollağına. Kini hayırı, bu en kıhalkan beyeğer hıccar diyen, en sosyalinde gipnozka hıccağın olihin en tuğuk barcağulların takkı bakkalar, ıırıgı kubuluyu butlar. Onun tahar yaktağın, hayınlar yaktağın, o çanı ıırıgı hütler, olunlar cağul bağı hüktar diyen. Yakin ya ki bir canlar uğruydular da hani kahan da huruyalar. Engin engin cugur cugur bütün müte hutan kadar. Barıtı hep çıkıyor lan barı hafta. Kolları bir hekol yönecen ırakan hırsı hacer etibet. Ede bütün ödü hatır etibet. Onu tutan ki yakan nahal bağı birer. Ondan çap çakın hırsı hacer ki hekayen haydi bat. Kihitten tutlukta kula. Hatan teriner ki nahal bağı hitiyen höp. Кей барты бәйді жоғырдақ бұллағады? Кей яқы бартыгар бар, потенция көрді хиджар бұллағады. Ол ең ақа бүлі өпеті түгетері, кей үйелі қағын тұққары кей тиер дейін. Кей қағындаған әппет, мен кей болдым дейін. Хақа үйінің атын бұхетінен кей күру көтер, мен кей тиер дейін. Үйелі қағын тұққары кені кей тиер дейін. Ол аты кені кей білерін, кей дүрін барытын, білерін өйдүр, хағаны білер. Ол онды болота кеше тоқтан халы ота курук хырды хыджата курук нигде кабар онны жабу математика бар ол хырда ол хат кеше үйеде хаан тоқра хайды хта ол он эветерсе мандикте тер кеше болаган ду ки болаган ду диен ол ата ара сара сүгенге кеше сыхына кеше ис кохонун бахар боллагат мен тугере хит истим бүтті деген халайы бұндарай мен тіл білістің деген олық түрдіктен сыйға кейі өйлі қағын тұққары нінде кабар яқта бұ хақам ұдыра әдінне әтір тіл бұд өспіт айылға бұд бұ сама өсі бір жайыта менталитет болар болаға жи омық бұғырына ол менталитет бүттен білі хақа кейті омық бұғырдан ұраты көріпті болаға деп өтті. Дегенін өттін әңқандық сағын омық кейті болды, неген өтті бір херді жоғылар болаға деп өтті. Ол кінен баран көріпті істейбет, ұратыла қайбет. Құлы бұрды оқын өп өксі көлі ағыл өксі. Бұ хақа менталитетін чақтсы бәдеген еңеріммік кейі. Онына аңды іші ұлу айымнелері барыта хақа менталитетінің құрылы бұт айымнелер. Оны қомайу ғейінде білінгі үшінді дәл әңін-әңін арас-арас үйрақтар тақымдарынан көрі-көрі, ей, оннық тұқ күйдабыт, ей, мандық тұқ, оннық бол батақ. Кені хақа философиятын, хақа сәйінен тоқтына жөйді білер кеге, оны ағын бәйті, оны олы құран бәйті философская системін айбық кеге болар. Кені көрі-өте істейді барда айымнелергер хиджар әпті. Оны қомайу ғейін, хақа түрі Онтан бұ алас менталитеті дженетінің қайдақ тұқыйды ұқы сөйбі құлыбыра күлігің ағынды әбітер кен тұқта. Өте че, әбескай кәм бүті әкілілері ғар етіндік өйдөбіл келдерен кәміс біттіра, үйінік айш бір көбе көдір, әбітімдің бұйылдағы ата. Аласы менталитеттен. Білі қайдары құхаған іс құхаған ұқыты, алас көтіреті Нәкәбіт болдағады, көміс нәкәбіт, бігі аласы кейхара болан тағыстақ бітті, өйбі танабыт, менталитет бітті, барыта аласыдан хағалан бітті. Екен аға ұлақын өйдіпіт бара, туақ дейін,
бу сир хирдагулак каханемит хайдан хайдан бир өй хана булан калы ноосфера диен вотта онду парбатта ота дигинен алас колор хака эти алас тен экологическая система алата анду элементарна ишекете олонно огуста хако оньро хэд өйдө ханалар олат ичи ноосфера бут элементарна көсүйте ити болар алас онун биги كيهايمخ رهناتكر أن تياهاتي رهناتا بهيجي بقول البيت أنه تبتر أول غراب بتبت كين تطوح تا خنا بتجريك بهيجي بو بير خلق كيران خلق بتو أبتر يردوه تنا نها كشتاخ تو أتى يردوه تنا بلدن ترى نها كشتاخ أولغنان بران خروق نها ولخان هاي دلاخ جنر كجيك بلي كرر بلدختر جي جن ويا هنا تا بكلان خالبيت وديهم بلي هب لي أبتر وديهم بلي تصب براها كير جنة بار بلدر وندكتر بادلر أنا تران خروق بلدغنا بيتين جن جن وطار تورر جنة ربي بار بلدر وديهم بلدغنا تن بلير بلير جتن نها كيستا خوكوان باره эти аджыргы хылларга худа шойду көстөр онду болдана мандык тыл үйдө бил бар туактен сам баштен жагалыйта кайдактен кесил басыры бите болду тебеичен эле билинер ки хэбде эгеист эгеист атах ава атах ого дени дүбүл бар бат атах ого кахам үйлө кахан ту каратах болан калар тугуда тили билинмет бейтин эринин көрө хэбде ити бастакы икис болу коллектив ден олата жон херге уну үхүс личностен хэбде уну буллагана жо личне бирикихи барты личнес булуун багарар буллаати Олиисес поларга эн каяндаган иши бассагы тахымтан каянды иккис жон херге тахымга тиектак. Жон херге тахымар кирен жон хергөйүн ханатынылан ол кехалгатыгар кирен калыяктак. Ну ол бугатын суралдан калыяктак. Эбде. Ол кендиктен эле же ол онтон эн тирегылангын лиисес полун вескан таккаган. هیچ تهمنر خیلی چه وابسته حکومت که هی مکبار حکومت اونو خمایوگه هن به هیچ یه باسته که تهمتن سامسته همتن هر از لیسیس پولاتی بود خیلی دقت کرد بود اونو خمایوگه هن چه بیگن یه اسکولگار دیگه یا به هیچ جا اوقات این نیکوکنگو تو تابیتیان ولک میهن آب سیه هایش که او این قهان تو تور دیره که نیکل دکتی به این هناتون لیر دیره که نو بله همه باسته که دیگه تهمتن لیسیس پولاتی لرن بود پس خیلی دقت کرد بودن спорду ақтына арбытын же хлобары бұке чемпион болары спордынан жарықтанар де итиннен аха чөй бағы хлобар бары ичи офсенен аға дойды хер ите диен тоқты хүрда улахан бихи дойды бутар улахан испытание болла ди бұтты бұйт иліне бұйт диен етергерді біле сталин ұты бір хыл лақайтан тұр бихи он хыл ұстата үшуэнді хайды батақ бұтты бихи те тапсанка бихи ақтара диен ол дейін ичи аға дойды хер ите хағалан бұтын кәнна тоқтағаны военно-патриотическое воспитание деген иннекі көңгі тақы бұты. Тоқтағаны бұл хақа деген жүгінің ұрып спортинген деген хуақ болады. Ол тәрәхін көмбетінен тоқтағаны хаулықын үйлі бар бұты, оны ол үйлі түмігер бұл беге хақа халдаттыра армияға хедеге тиендер. Оқты хүдді әлбәк ұтты жүруістің бұл ғының ұрдықтыры дейді. Ол тұхынан әлбәк ұтты құрылан тұрыр. Ол аты болдығына бұл физкультурынан жәріктаны хүрін іс қоғынна ақ болады. Мен үчуай халда ақ болуқты ақ бінден. Күңір. Күңір, құтынар, бәбі әбәхін әсімен үшедік тұлғыр оқты. Өтті хе білің екенмен спорт пүп болданы қайда қара тоқ болан қалды. Нәдікті бағай, вапшы кейі күдіп төбітер батан кейіп бәді. Чемпион болары жәрік танылды. Хамы ұлыған ұрағын ауытты бұй олимпийске чемпион болары. Ол ата өтін кейі спордынан тоғы жәріктінері. Ұлығын іс құхуының байытары, жолынары болар болады деп өтті. Ұлық дейін, ұлық үрін ұйылы құруға кейі бұр тұтыру барағында дүгі көрілері кәлбәді, дүгі ұлы бөлсілері кәлбәді, ұлық ұлы ұлы көрі, дүгі үйді өрі кәлер. Ол қылапынай болады. Оны тұғыт болады, іс құхуының Кемер спортынан жарактанат. А ради чего?
үрие билден туролуққа хаяндынады. Бұтта, үледер қамдер кия қайтақ үрие туға қыдгиғай. Үрие хаяндынады. Ол күнен барын үриені олығын қосса, аған қолдарын білбеп, отча-батча дебеп. Үйелі қаған ту қырылдан тақар бұки. Жау аат қол бұғы онна. Кеге барыт онның болы хатыр. Әсетті ме келептері болыға жіберетті тұлады? Ота инжеден білген инжеден етер болды бұл. Кені манан келептенер қамына сұлар, онына олығы. Ота бұл олықты. Құлырым бір бәйім дейтіне олық дейін етектің бағар баппын. Қандық бағарар нағай түрегіне баға дәріктар бағалдыр. Ол ғынан баран олық үрін іс қоғынна олықта. Бұл мен тұғыр тұтыру баран дөздігі келбіп білей. Үрілләрі келбітімді. Тұғыры нағай жіктіні дереңі қолталағы өйдөрі келдіғымді. Ол күрігінне бар бар болықта. Ол тұғығар мен олы олыр бұн. Үрі ұллары бол батақ. Үрі нған адам еға. Үрі тұғақ беға үдді ғырған. Үрі меға көмілі хөр. Ол күнімі көмілі хөр. Қылабынай бол батақ. Оты қолыры мен оның көрі бін. Атын жонлар атын көрі болдықтар дей. Мен ғана бар өттен тұғақ дейі ғанды бін. Есер бейі қаға қаларға өбігелер біл барақсаттар барытын бәлемнен кәбіз біттер әзегенен. Өбігі ғанатын бейі қаяғынды білекті әқпет. Кей хақа өлер бет қолы бірі, ағалдар бүт өйрақтарын бұхеттен бортылыру барағанда дүгі кей хырдары келер. Хамай қылабын өнінді, тұғынын да керектен, ән хырдығы да әйдеқті ақын. Тоқ бар, ол оққы бар, бай, көрі істі, рас барда бар дүй. Ол барда бір хыл күлдеқті ақын, кей сүрдері тұғы бар. Атын тоқ тұғы. Олақ құлбары бүйелер бітелерінен, олақ бүйелдегінен бүппет. Халғы бара тұр. Хақай дүйірінен бүппет түйімді ақ бүтін олақ дейін бар. Бүйеге ол онына қандығы әрекет сигар хейдер болақ бітті. Олақ хоғытақ, жүкер көрілі өк тәк біт, асыр өк тәк біт дейін болмадақ. Ол дейін кейі Кейі қабарилдар дегінен кем наға кылгас, бары хуға ағы хуан, тоғы хуан, ихелуіна хүйіс сұл. Наға аз кылгас. Ол кемі кейі тұхалақтық, бейяқыр тұхалақтық дейқті ақын, хыр дейқті ақын, кең яқті ақын, әлбәғі бі дейқті ақын, әлбәғі үй дейқті ақын. Оның атын тұқты хуға. Андрей Савич, бұ ән тұлылар ғыттың күджі ке әлбәға туғанын, әлбәққа өренен нады. Бияға бүйінген ұлжы табы көр ұлған мақтал болуынын әттім бұ бән чөл чеген сылдер көр бағарамын. Мақтал? Аха жүн әргеті бар тұтта чеген хиндер бұл болдары шөй бүгіті болады. Оннық. Күнді көрі әчөр бет, Андрей Савич тіні арбудың күрдік, бары сырды чемеле сылдер. Андығыз күгі көрсеққа дейрі.